Malam-malam sepi amat ya. Iya bang, emang juga ini sepi banget, pada kemana ya orang-orangnya? Udah dingin banget lagi nih hujan kayak gini nih. Anyep banget, anyep hawanya anyep. Pada ronda nggak nih anak-anak? Tahu nih pada kemana, sepi banget bang, makanya ya. Soalnya di kampung ini nih lagi banyak banget maling nih. Nih segala maling motor, maling apaan aja, maling jemuran segala. Eh, tapi gua denger-denger kemarin laptopnya siapa itu hilangnya? Gue belum tahu tuh. Iya makanya, ini ada yang inian sih infoin katanya laptop siapa itu hilangnya. No, BH-nya nyainya si Uyuk juga kena juga katanya hilang. Kehilangan juga dimalingin. Maling emang si dangkalan banget ya. Woi, Hah? Lu dari mana? Dari mana? Sedih-sedih amat muka lu pada. Biasa kalau konten creator mah video, tiktokan. Lagi nggak beres ini kampung. Apa emang? Banyak banget maling. Maling, maling apaan? Maling mulu di grup RT, coba apa lu cek itu. Maling mulu banyak banget. Gua paling kagak demen gua buka-buka grup. Paling video-video gua doang semua. Lah. Maling HB BH. BH. Kocak bener ini maling mau ngapain dengan BH ya? Tapi denger-denger kemarin katanya laptop siapa itu hilangnya? Laptop si itu bukan? Kagak, gua mah kan laptop mah selalu standby di punggung gua. Ini pada kemana nih? Biasa. Oh, pada kemana ya? Tahu sepi banget ini. Kopi kagak ada apa kagak ada? Beli-beli lah. Orang resep banget kayaknya. Beli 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 aja. Oh, kayaknya warung masih buka, jangan aja. Ini duit gue nih. Ya beli ya. Konten creator gue udah banyak. Udah beli beneran ya? Mana itu di belakang? Tuh. Ini warung mana? Sedih-sedih amat, kasihan gue mah. Bakso masih buka kayaknya noh. Beli ada banyak kan. Toprak ya? Nah, iya ya. Gue baru sadar ini. Tuh, viral ini. Iya. Bocah Banyak banget tuh pada maling. Bocah mana ini ya? Bahaya ini kalau begini kampung kita. Tuh. RT juga tuh tadi laporan juga tuh di grup tuh. Banyak banget ini. Nggak bisa didiemin kalau. Waduh. Nih nih, bentar ini. Eh, ya. Kopinya nggak ada, tutup. Ah. Air doang tuh. Aduh. Ini kenapa ini? Ketemu lu di mana lu? Tadi di warung, kita ketemu di warung. Oh. Banyak nyamuk ya. Tadi gua beli kopi dulu ya? Ya itu air doangan, kopinya tutup. Gua kasih 14.000 belinya aqua doang. Oh, no, no, di warung sana kali ada depan. Mana tuh? Ah, kita malas banget sononya. Malu-maluin aja lu. Lagi rawan maling ini. Gua melep lu kali ya. Maling. Iya. Lu mana konten lu, coba gua lihat. Banyak di handphone gua nih, di laptop gua juga banyak. Mana coba lihat. Laptop Ini coba lu konten doang lu. kayaan lu mah. Lah, enteng bener tas gua ini. Lah, laptop gua kagak ada. Lah, bawa kali lu. Gimana? Lupa, Wah, ah, nggak ke bawah ini paling. lupa. Gua yakin ini nyambung nih sama viral ini nih. Yang bener apa? Pasti tas gua diguna-guna nih. Bagaimana? Itu yang lagi viral. Ah, gua nggak percaya. Nyambung ini. Ada-ada aja lu. Bang, bang, jangan sembarangan, jangan ngeremehin alam gaib dah. Sekarang nih santet aja bisa masuk media sosial. Kagak, Gua ngeliat di TikTok banyak konten-konten mistis, Bang. Itu mah cuma konten. Tapi iya bener juga sih. Itu cuma konten. Sekarang mau biar viral nih gampang. Lu tinggal jalan nih, ya kan? Nggak pakai baju, nggak pakai pempes juga viral. Tapi gue sering di media sosial ngeliat ada video-video kayak gitu. Nah, iya kan banyak konten-konten mistis. Ah, Itu beda lu konten-konten kali. gitu banyak sih emang bener. Masih bisa hilang laptop sama goib. Ini nggak pernah pada ribut aja, laptop gua hilang ini, tolongin. Ya. Dukun keliling. Dukun keliling. Dukun keliling. Pas banget. Ki, Ki. Saya mau Ki. Saya mau Apa Ki. lo? Mau beli. Beli. Hampir Ki. Dukun keliling, dukun keliling. Oh ya. Aki, aki. Buka aura, Kirain Rizky kali. buka rezeki. Semua serba ada. Ki, saya mau jadi normal Ki. Normal. Ya. Gampang itu normal mah. Tinggal klik bisa kalian normal. Tuh, ini kayaknya cocok nih. Hebat. Yo, eh. Ah, saya mau juga tuh charger yang ada ceweknya tapi. Hah? Yang bisa dicas yang ada ceweknya. Bisa nggak? Cewek. Iya. Katanya bisa semuanya. Kalau masalah cewek, Aki duluan Ah, dong. boleh. Nah, Tapi saya juga mau. Tenang. Dia duluan, lu mau? Semua bisa. Pokoknya palu gada. Palu nggak ada. Yoi. Apaan tuh? Palu gada. Oh, palu doang ada? Palu gada itu ada. Apa lu mau? Gua ada. Waduh, keren nih, baru nih. Jadi begini Ki, saya minta tolong laptop saya hilang. Hah? Laptop saya hilang. Laptopnya hilang. Iya. Coba tolongin Ki. Kasihan dia itu. Bisa emang. Itu semuanya Dia konten ada kreator itu. data saya. Wow. Wah, bisa nih. Bisa. Tapi kalian harus mengikuti ritualnya. Apaan tuh? Gampang. Aneh-aneh, gue jadi takut nih. Pokoknya gerakan yang saya bilang. Gimana? Oke siap Ki, saya bersedia. Bisa. Saya bersedia. Siap. Oke. Kalau emang bener nih, gue jadi muridnya ah. Nah, jadi murid tantangan. Iya, kalau bener ritualnya berarti. dulu gimana? Ayo, kalian berbaris di sini. Bukan di sini. Di sini. Oke. Berbaris. Dia di mana nih? Ayo demi laptop gua. Ayo cepetan. Ayo coba. Cepetan. Gratis berarti ini ya? Saya di sini Ki. Kamu juga ikut. Saya bagian videonya aja dah. Kamu juga ikut. Saya punya Ayo, video, demi semua. laptop gua. Semua. Kamu mau videoin juga? Gak apa-apa. Aku jadi kecil banget di situ. Ini sebelah sini. Oke. Katanya ada yang konten kreator di sini. Sekarang saya tahu. Oke. Jadi kamu videoin aja nggak apa-apa. Oh, aku videoin. Iya. Biar kerekam ya berarti ya? Boleh. Biar masuk ke TikTok gua. Nah, itu dia. Ayo cepet laptop gua. Biar laptop gua balik lagi. Berbaris. Gini, Oke. Ki. Semua kaki di atas satu. Ini. Ya. Gini. Di angkat satu. Tangan pegang kuping. Disetrap di ritual ini. Oh iya, siap. Mau ikutin nggak? Iya. Mau ketemu nggak Udah laptopnya? ikutin Iya, aja, iya. ikutin aja. Gimana? Udah ikutin aja. Udah ikutin aja. Lidah menjulur. Ikutin. Ikutin. Oke, siap. Ini ada aneh ya. Aneh ini mah. Saya ritual dulu. Kayaknya bakal balik mah laptop. Gue merinding. Gue merinding. Seru banget dah. Ikutin. Gue merinding. Gue takut, gue merinding. Ini bakal balik ini mah. Hei, turun. Tangan turun, belum naikin. Turun dulu. Masuk naik, turun. Saya lupa. Apa tuh? Lupa. Bayar. Apa ya? Bayar. Apa yang saya akan baca tadi? Aduh, gimana ya? Lagi kakinya. Aneh ini mah. Kaki harus naik. Belum. Ritual apa? Bunyi, Bau apa nih? Bau apa nih? Bau apa nih? Pak, saya kentut. Gua setan. Serius. Menjulur lidahnya. Ibu ayo lu pada ngapain? Cuk, ini orang gila ngapa diladenin? Iya. Ini orang gila yang sering keliling komplek gua ini. Gilanya? Iya, ngapa diladenin orang gila ini? Gua minta tolong dia. Laptop hilang. Lu aja semalam habis ngecas di rumah gua. No, ditinggal di depan rumah. Ada udah kayak banyak duit aja lu, orang itu dia tinggal. Laptop gua ambil cepetan ambil. Ambil. Oh, lu masih kebuka linknya XNXX. Habis download apaan lu? Habis ngetes lu.